Wẹ hia bẹdẹ nẹ, Ẹdo hia, itu uwa hia o, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, ikpia kevbe ikhuo, eniwanrẹn kevbe ihọnrre, kevbe igbama, itu uwa hia o. Akpọnmwẹ Osa ye ẹdẹ nẹ, ẹhẹn, a vbe mu uzọla ọgbọn hẹn o. Iwinna ghe ne ọ yan mwa, ẹre na khin. Itutu uwa ya fẹfẹfẹ ne uwa la rre ẹvbo na do guan. Wa rre la rre na do guan, vbene ima vbe tae sẹ uzọla ne ọ gberra na vbe kevbe a vbe tae. Iwinna ne ọ rre obọ ọkọnkọn o. Lahọ, wa hia fẹfẹfẹ, wa gia si koko na da ehọ, ẹmwẹ ọghe ne egbe mwa ọghe ima nẹ do. Vbene Osanobua gualọ yi ne ọ gha ye ne ima, ọ na ghi winna ẹvbo oseghe, ọ na ghi winna ọghe ẹvbo ọkpa, Ẹdo hia fẹ ma tie, Ẹdo hia fẹ ma gba ma, ibude na ọghe Osanobua nọ o, ọghe ne egbe mwa ọkpa. Wa wẹ ẹse o, wa ni rre, wa wẹ ẹse, ẹhẹn, wa gia na erhunmwu na suẹn o. Vbe ne erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Ọyanmwẹ Osanobua, wẹ ẹse o, zọla ho ọgbagberra, ma vbe do ru ugamwẹ vbe ẹdẹkẹn nọkhua. Ẹre na nian vbe mu uzọla ọgbọn hẹn, ma na vbe si koko, ma nẹ do, ma vbe ru ibude. Ibude ọ wẹ ẹre nọ o, ọghe ohẹn Osa ne ọ kobọ wẹ rre ẹre nọ o. Osanobua rre na mwa emwi iran ne u gie gba ne ima. Ibude ne ima ru na rhie ẹwaẹn ne ima, rhie ẹwaẹn ba ma ẹwaẹn, rhie ẹtin ba ma ẹtin, ne ima ya ta vbene ọ ye. Emwa na vbe bu ẹvbo ude, Ẹdo ne ẹvbo mwa, Ẹdo ne ẹvbo mwa, eniwanrẹn, igbama kevbe ihọnrre lahọ gie ima gha rẹn ototọ ẹre. Emwikemwi ne a ya bu ude, gie gha re ne ima ya ru emwi. Lahọ wo ne u tẹn do mu, ne u si Ẹdo sikẹ odaro, ẹ gie ima deghẹ odieke. Ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo, te ọ gha ma Osanobua ne ọ ghe odua, kpasẹ yọ ne ọ ma ne ima. Emwi na vbe ne Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ, wa hia bo khian o. Ẹhẹn, wa ni rre, wa dẹghe uwa. Ẹhẹn, ọghe ẹre na, ọghe ẹdẹ ibude, ọghe Ẹdo, ẹghẹ ibude, ọghe Ẹdo, ẹre na khin, ibude ọghe ohẹn Osa. Ẹhẹn, vbene Osanobua gualọ yi, ẹ i ma do ta o. Ẹhẹn. Ibude ọghe ẹdẹ nẹ, ibude ọghe ẹdẹ nẹ, Ẹdo, wa gie gha ru ẹki iyobọ iyobọ. Ẹdo, wa gie gha ru ẹki iyobọ iyobọ. Ẹhẹn, ọsuzọla eha nẹ, ọ na ya gba vbe eha. Ne ima i feke kua guan kan rẹn ighẹ ẹki ọre iyobọ iyobọ, ẹki ọre iyobọ iyobọ. Emwa eso a vbe ru aro ẹre wẹẹ, ma ka gua do ẹki. De nọ ẹki iyobọ iyobọ na, ẹmwata nọ, ma nẹ do ma ka do ẹki. Ke egbe ọvbokhan dee, mẹ ke miẹn wẹẹ avbe erha mwa kevbe avbe iye mwa do ẹki. Sokpan agbọn fi werriẹ o. Ẹ i re vbene ọ ka ye ghe agbọn, ẹ i re ọ ghi ye. Vbene agbọn ghi kha, ẹki ọghe dọmwadẹ ọghe ọkpọkpa, ẹki ọghe dọmwadẹ ọkpọkpa, ẹ ghi gba ẹre, ọ ma ghi sẹ. Ẹki ọghe dọmwadẹ ọghe ọkpọkpa ni, wa ghe ọre Isaia rhie evbare, evbare ẹdẹ. Wa ghi do khian si Isaia ru emwi, a wẹ na do ru ukpo emwi ne ọ kọnkọn. Ẹ ghi gba ẹre, vbene agbọn rre ghi kha, emwi ne ọ kọnkọn, emwi ne ọ kọnkọn, emwi ne ọ kọnkọn, ẹ i ya ghi mu rre. Emwi ne a gbe igho yi, ne igho ne ọ khuokhua, igho kpẹtẹkpẹ, a ghi miẹn. A i miẹn na rhie ovbi igho ru, osugigho, osugigho, ẹ i ya ghi nọ. A bọ owa o, a khian do otọ o, a khian do oko otọ o, na tie imọto o, a khian do ikẹkẹ o, a khian do ukpọn vbe ẹki o, iran gia ve. Rhunmwuda ọnii, ọmwa ya fẹfẹfẹ, ẹ i ghi biyọ egbe. Wa da ehọ o Ẹdo, wa da ehọ o, wa da ehọ o Ẹdo. Ọmwa ya fẹfẹfẹ, ẹ i ghi biyọ egbe. Ẹki ọghe nuẹn wa sẹtin do vbọ. Deghẹ ọ wa rhie egbe ye ẹki wẹ ẹre uwa do vbe ẹdẹ a gbe, uwa rhie egbe yọ, wa vbe rhie egbe yọ, ọ vbe vbe ne uwa rhie egbe yọ hẹ, ne a na kha wẹ ọ gha gba ẹre. Ẹki ọghe erriọ emwi kherhe, emwa gha rre do dẹ, iran dẹ kuẹn. A do ye uki eva siẹ, igho ke do gba, ọ kẹlẹ kẹlẹ ye ọmwa obọ, igho ke do gba. Egbe ẹki vberriọ, evbare ọ khian sa ya ẹre. Ẹ i mu obọ gba ẹre egbe na kha na. Egbe ẹki na kha na, ẹki na mu mu ve, ẹki na mu mu ve, a gha vbe salọ, a na wẹ ne a viọ ikhian ivbio, ọ vbe gha re ne ighẹ gha ye sẹ obọ ne ọ ye sa ya ru emwi. Ọmọ ọghan ne ọ rhie owa ebe na tie ẹre college, igho ọkpẹtẹkpẹ ẹre nọ. Ọmọ ne ọ gha do otọ ne ọ gha bọ owa, igho ọkpẹtẹkpẹ ẹre nọ. Ne a ghi ye ovbi igho kherhe vbe ọzan ru, a wa si ọzan ladian, a wa si ọzan ladian, a wa ke igho. Ọgbẹn so a wa rhie akpama ladian, a wa ke igho, ẹ ghi rre rhọkpa rhọkpa. Sokpan ne a ghi gbe, a ghi gbẹn ebe, igho na mu ya aza, a ghi gbẹn ovbi ebe rhie ne iran, iran gha rhie aza ghe ọmwa eke na mu igho lẹ yi, iran ya rhie ẹre, igho ne ọ kọnkọn, igho ne ọ kọnkọn, igho ne ọ kọnkọn, ẹ i re hia ẹre khin. Sokpan de uwẹ ma vbe do ẹki ọghe ohan na be, ọghe uwẹ ọkpa, wẹ te vbe a winna iwinna ọvbehe, u ye vbe gha do ẹki ba ẹre. Wẹ te gha winna iwinna arriọba, u sẹtin gha ma emwa emwi ne ọ ye sukuu, owa iruẹmwi ya ma emọ emwi. Ọ vbe khẹke ne u ye vbe mu emwi eso wa vbe iyoko, vbe iba ẹre ruẹ ne u gha khian. A miẹn uwu ebo, a miẹn ikpẹlẹbẹ, a miẹn ori, a miẹn oyiya, a miẹn emwikemwi ne guẹ ne ibiẹka dẹlẹ, u vbe gha khian, u vbe ya dẹ vbe owa Eko vbe Ẹdo, wẹ i dẹ nẹ vbe owa Eko, u vbe mu gha die eke ne uwẹ ye. Ọ re ni Benin wẹ ye, ọ re uhunmwu idunmwu u ye, ọ re uzẹbu odẹ u ye, u vbe mu eki vbe gbọ ye iba ẹre ruẹ. Ibiẹka ni vbe do gha sẹ obọ vbe urho, u do gha khian nọ ne iran. U khian gba, wẹ a vbe miẹn ne uwa ya dẹ ize ne ọ fua vbọ. Wa vbe miẹn ne uwa ya dẹ itaba vbọ, deghẹ enọwanrẹn ne ọ si itaba ẹre u khin. A si eya koko, ekherhe vbe edian, ekherhe vbe edian ne ọ miẹn eke na gba ẹre. Ẹghẹ la nẹ o, ẹghẹ la nẹ o, ẹghẹ la nẹ o, ne ima na te winna iwinna ọkpa. A wa khian vbe owiẹ, a do rre vbe ẹdẹ a rrie ota. A ghẹ rre, a tota fua. Ẹhẹn, a i mu ọghe ayọn ladian a gha sa. A i mu newspaper, Daily Times, a i mu ladian a gha tie ẹre. Obọ ghi gba ẹghẹ na, ẹ ghi erriọ ye. Te a ghi gu agbọn sinmwi egbe, te a ghi gu agbọn khuan. Rhunmwuda ọnii, ẹki na do, ọ sobọ ima hia fẹfẹfẹ. Ọ sobọ ima hia fẹfẹfẹ. Ọmwa ne ọ winna iwinna ọkpa, ẹ ghi gba ẹre. Wa i kpaegbe o, Ẹdo, wa gba oko otọ, wa gba oko otọ. Ne I werriegbe tae, wa gba oko otọ, ne a ya ghe vbene agbọn i kha hẹ. Wa miẹn ẹvbo eso ne ẹdẹdẹ do nẹ ẹvbo mwa, iran wa ke ẹvbo iran gha dee, iran do bila Ẹdo, iran do ye Ẹdo khian iran. He! Wa miẹn ẹvbo eso ne ima ma rẹn ẹdẹ, ima ma ye ẹvbo iran ẹdẹdẹmwẹdẹ, eya wa bi rre, iran ye gbii, iran ye gbii, iran ye gbii, iran wa do la Ẹdo, iran wa bila Ẹdo, eya wa tota kpẹkpẹkpẹ. He! Wa laghe edian, iran nọ. Wa laghe edian, ghe iran. Wa khian de uwu ebo, uwu ebo ne a ya mu igari, iran nọ. Wa khian de emwi kherhe ne a ya gbẹn emwi okiekie ne a ya gbẹn, iran nọ. Wa khian de idọlọ ikẹkẹ vbe yi, iran nọ. Wa khian sẹ ẹwu, iran nọ. Wa khian sẹ utalawẹ, iran nọ. Ẹhẹn. Ya sẹ egbe iyan, ya sẹ egbe ọghẹdẹ ne ima nẹ do yan na mu kugbo rre, iran nọ, iran gba ẹre hia. Emwi ne ọ ke ẹvbo ebo dee ne uwẹ a dẹrriọ ne ọmọ, iran nọ. Ẹdo, Ẹdo hia ma tie, ne uwa gba okotọ o, ne uwa vbe gha mwẹ ne uwa ru vbọ. Ẹki, ẹki, ọ gha gbọn hia nọ o. Ne ima ghi ta rre na wẹẹ, ne ima hia gha ru ẹki iyobọ iyobọ. Ma nẹ do, ma ru ẹki iyobọ iyobọ. Ẹki iyobọ iyobọ ọre wẹẹ, ne dọmwadẹ ẹki ru ni, ne dọmwadẹ fẹko khian ni, ne dọmwadẹ fẹko dẹ ya khian ni, ko a fian kherhe kherhe, kherhe kherhe, kherhe kherhe. Vbene emwi ghi kha, ọnii ẹ ghi gba ẹre, ẹ ghi gba ẹre. Ọ vbe khian kha wẹ, iya, iran na miẹn igho ne iran ya do nẹ ki. Iran na miẹn igho mu ọmọ ne iran ya do nẹ ki. Igho isu, iran ya mu igho isu, ọ gha gbe iyẹn urhuvbo. Iran ya mu igho isu, ọ gha gbe iyẹn urhuvbo. Igho isu ẹ gbe ye ọmwa urhu. Ọ te ya mu igho isu wẹ rẹn wẹ ẹki rrọọ na ya do. Imẹ khian i toto ẹre ma wa na nian vbene a lu igho isu hẹ. Ugbẹn sa vbe mu igho isu, ọ vbe a mwẹ ọghọ ọmwa, vbene a gha lu ẹre hẹ ne ọ na gba ẹre. Ẹ i ma ya do wa isu, ẹki ọghe iyobọ iyobọ. Iyobọ iyobọ. Gu mwẹ toto ẹre ma ruẹn, ka vbe ta ẹdẹrriọ. Ẹki iyobọ iyobọ na, ẹ i re ebo ya gbe rrie okun. Ẹki iyobọ iyobọ na, ẹki iyobọ iyobọ na, ẹ i re ebo ya gbe. Ẹ i re ebo ya gbe rrie okun, ne a na miẹn wẹ obọ iran na do gba ẹre. Emwi ne a miẹn vbe ẹvbo iran, iran ghi khian, ọ i si iran lo. Ne ọ ghi dekẹ, a do ku ẹn gha rrie ẹvbo ọvbehe. Ne ọ ghi dekẹ, ẹvbo ọvbehe ghi gu iran dẹ. Wẹ kpaegbe ne u mudia ye iba ẹre ruẹ. Kpaegbe ne u mudia ye idunmwu ye. U ghe obọ na, u ghe obọ na, emwi ne ọ ke ẹvbo ebo rre, emwi ne ọ ke ẹvbo ebo rre, a sẹtin kae. U ghe obọ nọkpa, emwi ne ọ ke ẹvbo ebo rre, a sẹtin kae. Ọna ikẹkẹ, ọna okotọ, ọna owa, ọna ikpamaku ne a ya kan owa, ọna emwi ne a ya sẹ ukpo, ọna ẹwu ne emwa yọe, ọna ẹkpo ne iran mu mwẹ, ọna ebe ne iran tie vbe sukuru. Ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, a ke si ehia rre. Vbe ebo ghi ya ruẹ hẹ, ẹki na do ẹre nọ. Vbe iran sẹtin ruẹ hẹ, ena ya fẹ ya si ẹgba wu otagbe erriọ wa nọ, ẹki iyobọ iyobọ ẹre nọ, ẹ ra rhuọn ọkpa, ẹ ra rhie eva. Iyobọ iyobọ, a ku ebiẹ kugbe, a ku ẹko kugbe, a ku iyo kugbe, a ku uma kugbe, a rhie iyobọ kugbe, a hu ẹvbo gbe, ẹre nọ, ẹre nọ. Ma nẹ do, ya fẹko avbe ọghomwẹ khian, khuẹghẹkhuẹghẹ wa mu fua o. Ya vbe aro ẹghẹ vbe dobọ mwẹ gba ẹre, wa mu fua. Ọnii ghi gba ẹre vbene agbọn ebo ghi kha. Rhunmwuda ọnii, emwa hia fẹẹrẹ ma i rhan owa. Ke ikpia kevbe ikhuo, ke mobọ ke mowẹ, emọ ne ọ da ladian vbe college, emọ ne ọ da ladian vbe university, ẹki iyobọ iyobọ, ẹki iyobọ iyobọ, ẹre nọ. Ebo vbe emwi ọkpa nian tie entrepreneur. Entrepreneur, obọ ọmwa ọkpa gba re.